tata. Hayi Muriri sukungcola kwethini. Ndibhizi apha ndenza iCV. Cela ungincedise apha le homework. Hey Muriri uyandiphazamisa. Uthi busy apha ndenza iCV wena une homework. Ithini le homework? Tata, uyabuza lo mbuzo ba umtshato umfanisana ntoni apha emhlabeni? Hayi wena Muriri, umtshato kaloku emhlabeni ufana nee-public toilets. Ya umtshato ufana nee-public toilets. Lo uphandle upresekile ungxamela ungena phakathi. Lo uphakathi ke lelavumba ungxamela uphuma phandle. Kunjalo emtshatweni. Bhala boy. Ndifuna uzimisela esikolweni Muriri. Ndifuna uzimisela esikolweni ufane nam. Ngeke ke mna ke ndifane nawe. Uthi umama wena zange ufike kokateni. Hayi, uyaqhatha umamakho. Ndafika mna ka10. Mna kwa10 ndafika mna. Ndangena eklasini ka10 kwabe kungekho bantu. Uthi umakhulu wena ubale ithoko esikolweni. Hayi wena boy unyanisile umakhulu wakho. Ndandifika late esikolweni nyani. Kaloku into endifikisa late esikolweni, mna isikolo sam sasinebhodi apha ngasegeyithini. Yayibhaliwe enkulu ethi go slow. Yabo so ndandihamba kancinci xa ndiye esikolweni.